Bueno, continuamos con la BMX1. Hoy quiero compartirles un caso, por si de pronto les llega a pasar. Esta camioneta dice que es un motor N52 por number bin, ¿ya? Resulta que este motor es un N51, es una mejora que hicieron los alemanes con la segunda versión al ver que el N52 consumía demasiado aceite. Sin salirnos del tema, el cliente cuando le llega la camioneta, yo ya mostré, hicimos sincronización, cambiamos bujías, cuadré un poco el Valvetronic. ¿Qué pasó? En el momento en que vamos a salir a prueba de ruta, la camioneta le da inestabilidad, vuelve y falla. Y empieza con un silbido, como si fuera una olla a presión, y las RPM es auxiliar. Entonces, ¿qué pasa con este motor? Este motor tiene estas dos válvulas, se llaman en BM válvulas DISA. Si vemos aquí, hay una que está abierta y otra cerrada. Ellas tienen que moverse, ¿sí? Esta está completamente pegada. ¿Dónde va esto? Estas válvulas van acá, en el múltiple. Ahora miremos este múltiple como está. Lleno de aceite, contaminado, puro aceite, miren. ¿Qué pasa? Es un múltiple de 3 etapas de admisión. Miren cómo está la parte del cuerpo de aceleración. Limpié el sensor MAF también, ¿ya? Vamos a hacer aseo a todo esto. Miren esto cómo está, ¿ya? ¿Qué pasa? Ahorita voy a mostrarles. Vamos a poner a accionar estas chapaletas. Ellas deben de abrir y cerrar. Y resulta que en el escáner, el equipo me dice que la número 2 está pegada, ¿ya? Ella debería de moverse. Entonces vamos a conectarlo al equipo y vamos a hacer la prueba funcional, ¿vale? Y voy a mostrar esto. Hágalo pues. Me filmas a mí, por favor. ¿Listo? Entonces, conecto la válvula 1. Vamos a conectar la válvula número 2. Listo. Ahora entramos al equipo. Voy. Control de unidad. Entro en el motor DME y le doy activador, test de activación, ¿ya? Estas válvulas son el sistema variable de intake. Si vemos, tengo dos válvulas, válvula 1 y válvula 2, ¿ya? Quita el flash. Bueno, retomemos. Entonces, tengo las dos válvulas conectadas. Válvula número 1, la grande, válvula número 2, la pequeña. Por medio del equipo, entramos a la 1, la voy a activar. Ella debe de abrir 90 grados completos, cerrar y abrir. Ahora voy a activarla. Mira, abre y mira lo que pasa. Ahí nomás, vuelve otra vez. Mira. Como vemos, el motor está ya muy deficiente, mira. Hazlo acá cerca. Mira. No me abre completamente. Ella debe de hacer, le voy a hacer presión con mis manos. Mira, cada vez. Mira, mira, mira aquí. Mira, no llega. Mira, ahí, ella debe hacer esto. Ahora quito mi mano, activo, la abre y mira dónde llega. Mira, esta válvula está defectuosa. Ahora quiero mostrar el problema mayor. Resulta que esta es la que me marca el escáner. Vuelvo, ven aquí. Me salgo, voy a la número 2. Vamos a activar. Mira, ni se mueve. Mira, el motor está fundido. Mira, activo, ni se mueve. Entonces, ¿cuál es el problema? Tenemos esta válvula completamente dañada, la válvula número 1 defectuoso. Entonces el carro no me hace el avance del aire que debe de hacer. Entonces el carro se cala,
el carro se sobrepresiona y me da fallo. ¿Ya? Entonces, ¿qué necesitamos hacer? Necesitamos cambiar estas válvulas de intake. ¿Cómo se llaman en BM? Se llaman válvulas DISA. ¿Ya? En el motor N51, el motor N52 solo trae una. Este salió premiado porque tiene una mejora. Hay que cambiar las dos, ¿vale? Bueno, quiero compartirles también otra parte para que tengan en cuenta. Ya vimos que las válvulas DISA tenemos problemas, hay que cambiarlas. Pero en el sistema de admisión también tenemos dos válvulas que son importantes. Esta válvula es la válvula de ventilación de gases del tanque. Ella trabaja con positivo y negativo, abre o cierra y liberando también los gases. ¿Cómo la probamos? Miren. Aquí está cerrada, punto, y miren, ella abre. Quiero decir que esta válvula está buena, ¿listo? Así la probamos. Metemos un activador, ella todavía está cerrada, activo. Está buena, ¿listo?